Bankada Fretilin rekomenda ba governu atu hahú daudaun ona kontinuasaun projetu enerjia solár iha Laleia Manatuto, tanba projetu refere estratéjiku tebes. Bankada Fretilin hato'o rekomendasaun ne'e liuhusi deklarasaun polítika bankada nian iha ámbitu aprovasaun orsamentu retifikativu 2026, iha finál globál iha Parlamentu Nasionál tersa-feira ne'e. Bankada opozisaun ne'e mós husu atu aselera estudu viabilidade no dezenvolvimentu ba enerjia eólika ne'ebé la'o hela iha Larigutu, munisípiu Viqueque, no Oileu, munisípiu Bobonaro. Aleinde ne'e, husu mós atu kontinua halo estudu no dezenvolvimentu ba enerjia hídrika ne'ebé uluk halo ona estudu iha Ira Laulara Lautein iha tinan 2005, nune'e mós iha tinan 2015, governu hahú estudu ne'ebé indika mota lima iha Timor poténsia ba harii barrajen, no bele kontinua projetu ida-ne'e ba seguransa alimentár no enerjia. Kontinua ona projetu enerjia solár iha Laleia. Fretilin hanoin katak projetu ne'e estratéjiku no ita presiza aselera no esplora nia espansaun. Aselera estudu viabilidade no dezenvolvimentu ba enerjia eólika ne'ebé la'o hela iha Larigutu, Viqueque no Oileu, Bobonaro. Kontinua estudu no dezenvolvimentu ba enerjia hídrika, uluk hahú ona estudu iha Ira Lalaru iha Lautein iha 2005. Nune'e mós iha 2015, governu hahú estudu ne'ebé indika mota lima iha Timor ne'ebé iha poténsia ba harii barrajen, bele kontinua projetu hirak ne'e ba fins agrikultura, seguransa alimentár no ba enerjia. Portantu, tuir dokumentu governu nian ne'ebé Timor Post asesu, projetu refere sei implementa husi konsórsiu ne'ebé kompostu husi EDF Renovables International no husi Environment Investment Pacific Pty Ltd. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.